Donald Trumpor hókumotoré bodda dómki diyé Iranor zeggúa president asé Masud Pezeshkian ibáye. Kiyólla onorá hoói faró de yiántu US or fáñti ammatta Strait of Hormuzoré kobza goríbolla bóliyoré, Strait of Hormuzoré loibolla bóliyoré NATO alliance sáñti dibo hoiyé. Yían fúnonor fore Iranor zeggúa president asé Masud Pezeshkian ibáye US oré dómki diyé de ki, añára honó hálotor mazé holla nozúkaiyum. Ossó zodi añárár uore honó ducmone attack goré de óile, añára ítararé ódode éilla zobordos zuab diyum. Tóile iín hone hoódde yá, Iranor zeggúa president asé Masud Pezeshkian ibáye hoitó saádde. Ar torfóttu Iranor zeggúa IRGC r commander in chief asé Ali Abdullahi, ibáye hoitó saádde ki, añára giyé de kéfor mazé zeggúa 12 dinná larái óiye ducmonor fáñti, US or fáñti, é larái íbar fore añára mizail ar de drone-or capabilities aró barái félaiyí. Añára aró zobordos mizail ar de drone-oré toiyar gorír, ziyán ducmonor nozoror mazé foijjonto nuaibó. Yáni ducmone kéyal foijjonto gorí nofaribó de añára hoilla goríyoré hátiyaror ammatta dola gorír de yían, éilla ítarattú yían antas foijjonto gorí nofaribó. Éilla hátiyar ammatta añára toiyar gorír, drone ar de mizail. Ar torfóttu Donald Trump e yiáno dawa gorér de ki, Iran aijjó negotiation goríbolla bóliyoré, hotábattára hoibólla bóliyoré bílkul ready nái. Ítara totally ready no. Ítara ready noóile ki óiye, Strait of Hormuz ziyán asé yían aijjó foijjonto añárár átor mazé, honó Iranor hátor mazé nái. Tóile iín hone dawa gorér de yá, Donald Trump e dawa gorér de. Ar torfóttu US or zeggúa defence secretary asé, Pete Hegseth, ibáye hoitó saádde ki, Siria ar de Israilor mazé zekkán ferecani barer, yían hámaha thánda ówa foribó. Zeén niki onorá hoói faró, yiántu Benjamin Netanyahuye Israile Siriar mazé attack goijjé, yían thánda ówa foribó, yíanor icára gorér de yá. Larái ar nogoré fán ítara. Israil ar de Siriar mazé honó larái no fán icára gorér de yá. Cúkuriya, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.